cu hau su? Ka min ma? Kham Nawl. Hika na umnak kum zei dah si cang? Ka ka umnak hi 63. Ah, 73. Na um cang. Keimah hi 76 ka si. I 73 ka ti ahhin Johnson siangbawipa kha kai i Johnson siangbawipa kai khan ka nu nih siangbawi thingngalh kha aa tlaih i station cun zeitindah thingngalh kawh lai tiah cawbuk ah a kan ṭhialpi. Kum thum ka ti ah cawbuk ah kan ra. Kum thum ka ti nakin tu 73 chungin cawbuk vulei kong hi keimah tluk ngai a theimi um lai lo. Cadadah thil kan ti cu mi pem kan tam tuk i mu. Khi kumkhua cun keimah nak tar pipi in um ko lai nain khi tar pawl khi an rat an hnu tuk ṭuan pen pa ramcung a pa te hna khi mu. Khi khi kum 90 hrawng an si lai. Asinain kan tlanval hnu ram in si cu mu. Leirian te hna. Mah khi khi lawng khi tar an um i asinain annih hna rat hen cun nupi ṭhit kan za deng cang an umnak hi kum 40 hlei si lai lo cu mu. Kei cu 73 kum cang. Ima ca cun Cawbuk ram ngei kong hin kan ti ahcun atu RC in cawkmi vialte khi Thantlang ram si. Mah cucun a ra i hi island te pawl maka khi chanpum nih a ro cang cang khi mu mah khi pawl zong khi Thantlang sin in cawkmi lawng te si. Cun atu i an phawtnak pawl khi pupa ram cu si ko nain sathek ah an rak chiahmi si. Kan pupa nih mu ram ngei lo hlanlio ram umtuning cu khiti lo pil thlawh awk zo lo ti le mu lai lo ṭhatnak lawng khan an ham cu mu an hak i mah kha kha lo an thlawh tikah khan lo nga an lak hna. Asinain mah kha kha ram ngei lo sifak zapi innkang meiṭek ah zeidah thingruan zala tite hna zong sathek lawng te rak si. Pupa nih an chiahmi cu a ram tiah cun sangpi chung ram si. Reverend Van Hre a pa nih kan bai i atu hihi pinlei tiva hor in a pinlei paohpaoh hi Sarman ram si. Sarman nih Thantler sin ah cawk dawh si. Thantler na timi cu hau na si? Thantler cu Khenglawt bawi khuachung khuahlun. Imah nih khan atu khi vai mengak phak lai i atu RC saza pa i tuahnak za hreiling lo zong khi Thantler sin an cawk ma si. Thantler he ram kau ngai. Cucun hihi hrawng zong hi hihi vialte hi Thantler ram a si. Hi thlanglei khi cu lo ngai ram ngai um lo thlawh awk lo va awk khom hlah ko mu. I aho ram set ti cu cu lam ah kha an vun hak cio i sianghmung lawng nih khin ka ta ti peng cu mu cun atu Zeitindah zei aho nih ya? Sianghmung sianghmung khi zabik pa an ti dil lo mi khi mu. Zeitindah ka ta ti khawh? E e e e e kau ngai cu a naupa a hngahter cang khi. Mah te hna Zeitindah khi amah cu ngeih ve? Ha? Zeitindah a rak ngeih ve? Zeitin ah? Zeitindah a rak ngeih ve? Anih cu vei sinah khuabawi sinah a halmi si. Mah cu a hal lio ah hin Failian palek pension a thi cang. Failiam sinah a halmi si. I a ram ti ahcun Ngunvung nih khin aw Ngunvung nih khin Sumnawn fapa Ngunvung nih khin kan ram a si a ti. Mah khakha an ram si le si lo tu cu ka lo sinain khikhi cu sathek ah sathek ah a cang i mah khi a vei lei khi Kap Lian pa khi Congpi seh rawn kan ti cu mu. Congpi seh rawn khi Ralzaam nih ekah 13 a kulh. Ima zong cun phonh piak chih dih rua. Zei ruangah dah kulh? Ha? Zeitin dah kulh ning si? Lei a rak tuah cu. Ma cucu aw te ten tho vun chim hmanh la mu. Seihpiozi hi Democracy lio a si. Seihpiozi hin kan rak um cu mu inn 12. Seihpiozi hin kan um i 50 le kum riat ah khan cozah nih dum kan ngei ve cang lai an ti. Ṭhawl lak ten an kan ṭhawl dih ma cucun ka han kan ra cu mu. Hmunhma ne pek hna ma ma cu? Pe hlah. Kum zeizat kum e? 50 le? 50 le kum riat. 50 le kum riat kum ah atu Seihpiozi area paoh hin inn 12 kan um. Inn 12 kan um i atu an veimi khi eka 70 si mu Seihpiozi an area khi khi nawi ri tiang khi va si cu mu. Ima khi khin cuan cung ma kha kha an kan ṭhawl i zei hmun pek zong um lo. Pine a ka sa mu kharmang kha. Rian a tlaih lai hrawng te a si ma khan sohluah zawce kan hal hna lai tiah inn khat fang nga cio in kan i khawl i sohluah kan ṭial in kan let ti lo kal cang un kan ti kan kal dih ko. Atu leisen zong khi mah cu kum cun tlak a si. Mah khi khi vei hi Hakha hau a buai lio ti si. Ha? Hakha hau a buai lio. Aho a buai lio ti si Hakha ah mah lio cu. Hakha bawi lio ama. Aho dah bawi rak si? Hakha ah. Bawi ma? Oh. Ngun To. Oh. Ngun To kha hlan ahcun CP na me tai ti um lo cu mu. Vuanthok pakhat nih khan ram cu ṭhing dih cu mu. Vuanthok Ngun To kha zipeng a phak hlan si. Ima cun atu Seihpio zi hrawng vialte zong khi ka pi le ka pu nih Thantler sin an cawk. I ma cucu Thantler sin ahcun an cawk i um sawh in an hei kan umter cio dih ko cu mu. Atu leisen zong khi atu Liankhar inn in auto karlak vialte khi ka pi le ka pu nih cun Tumkir le Salhliang nih cun maka khi Thanghliang ram si cu. Khuathar Thanghliang cu Darkhuah chung bawi a si. Mah khan tangka rang ngun tangka 200 bak in titaw kuata tiang khin cawk. I Thangliang kha miruam kai si kaw Darkhuah chung bawi zik caku tangka ka hmang lo ti ka pi le ka pu kha mihlun kan ti cu ngun ngun tangka khan ngei cu mu. Caku tangka ka hmang lo ti na tangka 200 in an cawk i ma khan inn thum maka lei hin kan ra. Hramling le hramthuai le keimah hramnawl mu. Mah cucun a dang paohpaoh nih leisen kha ka pi le ka pu an cawk cun leisen ah na ṭhial dih. Mah khi 50 le kum riat in leisen khin tlakmi si. Mah bantuk i cawk ah khan hlan lio ah hin vai pupa ram i cawk ti bantuk ah hin maw Saive sa tang um maw? Pupa ram an ti tikah te Saive sa tang zeitin dah hlan ah nan rak tuah tawn? Ah, hlan ah hin ka fa vai si. Cathiam chan rak si lo i sazawi sa ṭan um lai lo. Asinain Laimi kan nunphung cu voikhat te voikhat tein thlawhnak kha mu kan ram an ti cu mu. I ma kha ha keimah biaceihtu hei si ning law ti bantuk i buaibai mi hin an cawkmi ma si pupa ram ma si ti zong kha ṭhen a hau. Keimah ka ruah ning a mu. Zeicahtiah hlan lio cu ram uk bawi an ti hna cu mah nih khan an duhnak paoh kan ram an ti cu mu. Mah te hna hoi hna kha ruah piak ding si. Cun ram uk bawi sin i a rak cawmi hna kha an phaisa man te si cu mu. Mah te hna zong kha thleidan awk khi si. Cozah pakhat nih mu an tuak awk a si ka ti. Atu atu ah hin pupa ram a timi zong an um tikah a ṭhoṭha le an nei fawn lo. Cozah nih mah bantuk ṭhoṭha um lo kha an duh fawn lo. Hi bantuk tete si tikah zeitindah na hmu ma kha? Aw ma kha kha cozah ram an ti tik cun zeicahdah tiah atu ah cozah cu cozah pakhat an si. A bianabia pupa ram a si zong ah khan mu Atu i hika i an buai lenmi zong cu hmunthar an phonhmi cu mu. Cozah taza kan cuai hna lai an ti. Atu i ca an pekmi hna khi inn 80 an si. An ti ṭhetuh an timi hna kha mu. Inn 80 chungah khan atu Kap Lian pa kan timi cu inn kua sak cu mu. Mangnawl cu. Mangnawl zong ṭhet te zungmang hi inn thum a sak i mah zong ṭhet. Mah ti vei khan cun a inn cun inn zaleng si. A minung ca an pekmi hna kha minung 80. Ca cun hihi ram timi cu ka chim bantuk cun hlanlio ram uk bawi cu siangpahrang bantuk si hna kaw anmah an khuate in ukmi hna paoh ram paoh kha kan vulei in an um an ti hna cu mu. Lo nga an lak hna, vok keuh ar keuh an lak hna. Mah tikah khan mah ca cun mah khakha Mirang nih duh lo caah 48 khan lo nga pek um ti hlah seh an ti cu mu. Mah kha khan ram ngei lo pawl kha lo thlawh zong an rak ṭih cu mu. Atu vancung hrawng vialte hi a sullam cu a lawng ko cu rawn ṭhaṭha lei um ni khi ram ngei pawl khan ṭih hna lo nga liam an ṭih i an bei lo cu 48 khan lo nga pe ti hna hlah ram uk bawi nih khuachia rawlrel ei ti hlah seh tiah mirang in ti cu mu. Mah kha khan an vun zuan hnawh cio i tu nawi hrawn in tihin an tlak dih ko cu. Mah kha kha ahohmanh in lo nga an la ti hna lo cu mu. Hlan ahcun lo an thlawh cun mah hi dum bite ka thlawhmi zong hi ram ngei nih ra lai i fungvai phio khat na ka pek la ka ti le pek lo ṭha si lo kan pek. Mah bantuk phung kha a ṭhat cu rak ṭha lo nain asinain atu ahcun kei ka ti duhmi cu minung cozah pakhat pi cozah taza kan cuai hna lai timi hi a cuai ding pawl hi an sung lai. Atu thawngpang ka theih ning ah Hakha sihni an hlan cu mu. Hakha sihni an hlan i Hakha sihni nih an ngamh lo i Naypyidaw an cah an ti. Naypyidaw sihni kan an cah an ti. Zeiding le nan cozah pakhat i khua khanmi cu luthu nih phelh khawh ding si lo. Atu lio atu lio i puparam aa timi le hika i innsa dum ngei vialte he pehtlai in zeitindah na hmuh hna ning si? Puparam an timi hi ka chim cia bantuk cun atu zung mang hawinak hi ram a si lo cu mu. Mah ti 48 khan vai ceu khan rawn kau deuh cu facang har ko lei ah an tlak dih cu leikuang ruk a tuah ma cu a zapi khin ka ram a ti hoi cu mah te hna khi ṭaya lo cu atu ca ṭial lengmang mi khi a phung si lo cu Hakha hi zong hi Dawt Cung nih hin Pi Dawta Dawt Cung nih hi vialte ka ram te mi ram a cu caw dih cu mah zong kha NLD san an tlai lo Tingsin lio khan a tuai cang hna cu mu. Ka pa ralkham nih bai Lian Mo sinah fangthum le pia zeizat in dik a cawk tiah Tingsin chan ah khan cozah a bei cang hna. Mah hi atu thawngkian vei te hna zong ka ram a ti chih cu hihi ram vialte sining zong ka theih ko nain keimah kha tehte zen ngan ala ka sawh chih la ka ti a ram a si lo cu hi hi sangpi chung ram si hi sangpi chung ram a si atu ah dawt cung nak cha cun mah hi ram vialte hi Pali a nu khi mu Darpen pa farnu Zeni nu ram si dih na hi. Sarman hi kala si ko nain ram a duh rua. Atu laisang vialte atu Bethlehem biakinn vialte khi a sak vialte khi Sarman ram si dih. Atu Bethlehem biakinn a saknak khi khuate khual a tlawn chel ah tarabi in a sak i Hniarlawn Thang Ceu a cawnghter. Hi cucu mah vialte khi Sarman ram atu lamchak vialte Sarman Saipiazi chak vialte hi Bai Saipiazi sak zawn atu in tampi an saknak khi mu. Mah te hna khi Sora pa ram si. Sora pa cu thei thei le lo. Vai Dengthang khan thei ma Thlantlang ralkap ralkap bo thum Ngun Ceu pa makha ram kha si. Ima cu cu Dawt Cung nih cun ka ram ti di cu mi ram a cu cawh di si. Mah kha lio i ama ram ama ram timi pawl cu aho sin ah an rak cawk? Sermon zong cu aho sin ah rak Aw cawk? makha Dawt Cung nih cun Sangpi Sangpi chung sin ah man rak cawk. Aw Sangpi chung sinah si lai cu. Dawt Cung Ima cu van um rih selaw maw? Ali ali tinak a laknak cu Zeicahdah tiah Hakha hi lothlo lawngte kan si. Hakha nih zoh lo kau bik lamnai bik in ngeihmi cu mah hi phei lei lo bua ti si cu mu. Zeitindah a pa a sakta ralkham cu mah hin pek la Sangte bawi nih lo thlawh duh ve ca khan atu khi ka tumhawng mi te khi eka pahnih hrawng hmanh si hnga mah khi khi Japan ral hrawng a si lai. Zo lo lo thlawh duh ve ma khan pek ma kha Cabuk upa deuh nih cun ṭheo er lo bua kan ti cu mu. Ṭheo er cu an sin um si cu mu si pipa. Mah tikah khan mah kha kha a vun vei ca ṭial i tu le tu kei mah bantuk hi ve nawlngei pakhat sinah thongthlak phu ka timi si. A hakkau tuk phung si lo cu. Ma cun zungmang zong khin a ti khoika min le khoika ca tar dih cu an ti cu mu. Aho zungmang? Zungmang cu. Mah khikhi a sullam ti cu hlan ahcun mah hi tlunkalnak zong um lo. Atu thei ka duhmi cu ti sermon zong hmun a nei na ti cu hika i hmun a neimi pawl kha sangpi chung bawi sinah an rak cawk maw zeitin dah hlan lio ah ram a ngei ti bantuk i cawk tikah khan zei in dah Mah tangka rang in cum i cawk si maw? Zeitindah an i cawk? A ṭhoṭha zeidah an i pek tawn? Ka ti cu hlan ah cun sipin zong um lo, meṭain zong um lo i mah cucun cathiam hlan chan sia cun khah nifar zong an manh ko hna cu mu. Ah mah hi ka pu cu kan ram ka pek hei ti mu. Hi kan farnu cu kan ram ka pek hei ti phun a si. Kha bantuk kha cu tetikhan a ṭhoṭha cum la lo. Asinain dawt cung i khika ting sin NLD sin i a vei ahcun phawt ah chuahmi ka rel a phawt zong kaa chiah ko na khua dek um cang. Khan a veimi cu ka pa ralkham nih Lian Mo sinah fangthum le pia zazat in dik a cawk ti. Mah kha Tingsin cozah chan i an zumh lonak kha ram mah ko cu tangka thlen zeitluk hmanh siseh law tiah an suaphak piak lo cu NLD an chuah cang ngai tiah tuai ko hna cu NLD khi sining law bai. Thil umtu ning ah hin pupa ram ngei kan timi hi a ṭhoṭha ngei a har ngai tinak si cu. A America hi ka cawk mi hi a ka pek timi sai sa ṭan pakhat hmanh um lo do si ti. Um um hlah zeicahdah te kha bantuk hlan cu cathiam zong si lo i oh million mi ngan deuh paoh nih kan ram an ti dih cu mu ram uk pawl pawl nih mah ca cun atu Thanghliang ka timi zong cu khua fo hrawng khi Thanghliang ram si Thanghliang nih khuachia rawl le cu khuathar vialte Thanghliang nih lo nga lak dih hna cu. Zei minung dah si Thanghlian cu? Thanghliang cu ma? Zei zei bawi chung dah si? Vai darkhua chung bawi zik si cu. Oh. Mah kha kha hlan lio ahcun khi sangpi chung an timi zathang an si cu mu. An umnak min dawk si cu sangpi hi cu. Ni zathang zathang ram si. Zathang ram an si ma hi dawt cung nih cun tuai lengmang hna. Zeitin dik an khiah hi a catial nih cun ngun thawng thawng kian hawi hna hi vai kaupin inn a sak cu mu mah zong ka ram an ti cu hi zungzal sathek si cu mu thawng kian te hna an vei mi hi pupa nih ram ngei lo an area cu si ko lai nain khoka dah hmeinu hmeipa Innkang lo meipek ah thing thingkua dah an hlam hnga tiah khi vialte atu i zungmang an tinak zong cu thek lawng te atu hmunthar an phawtnak kha sathek lawng te cu a lo hmunhma va awk le thlawh awk a ṭhami lawng kha kan hak cu mu kan pupa nih cun. Cozah phung ah hin pupa ram a si zong zei si zong ah khun a khun a pek hau ti si cu an an ti ṭheo mu. Laimi le bantuk kha kan pek lo tikah zeitindah pupa ram hi kan nei kho lai? Atu chan ah a hlan chan cu kan nei ko a. Natein cozah thleng lengmang cang tikah hin pupa ram kan neihnak a tlau kho maw timi kha mu zeitin na hmuh? Pupa ram ngeihmi hi zei bantuk pupa ram ngeihmi hmanh meṭain chan si lo, cucun sipin chan si lo, a ṭhoṭham lai lo. A ram uk bawi an rak si ruang Khenglawt chung ma, Darkhuah chung ma, man Sangpi chung ma an si ruang khan miphun de Sangpi chung bawi ahcun atu a thi cangmi Mang Kio Thang te kha mu Hakha Sangpi chung bawi cun si cu mu. Ma cun Khenglawt chungah atu Thantler cu a ram kaupi ka timi cu si cu mu. Mah khakha hihi an rak tining cu nawl an rak ngei hlanmi cu atu vei hawi hna phaipha hrawng hawi hna cu Ngun Ceu pa khe phaisa pawi cu kaw ka khan bawh tawnnak ke a ti ma khi phaipha tu i A khaan bawh tawnnak sang ka ahcun a lu aa lak lengmang ko ka ka khaan bawhnak mah kha maan cu rak maan lo i nawl an rak ngei ve. Cucaah cun kei ka timi cu upa pakhat si ning law a tei ah lo tuk in thong a thlak thluahmah ding ka timi si. Ma ca cun hi bantuk hi tehte khaan a tho ṭha cum lai lo i te zeitin zeitin sipin le hma sipin nih mekaram ah zei ti um lai lo i biapi in i chiahmi cu minung kha tehte tehte khan mu a annih ram si ko timi kha ti sa zuaih sa tan cun khoika hmanh um lai lo. Atu lio i hmun an sam lio ah hin ti Amah nih cun hmun zeizat ngei zeitindah na zuar zam ti bantuk thawngvai vuan hna biachokvai na theihmi zeidah um? Oh, mah Hika lio hi dum ka ngei e ka ti ka ta si a timi pawl nih hin zuarzam bantuk in maw a ummi minung an tam atu Pu Zung Mang na chim bantuk minung khan tam ma? Hi bantuk hi cu ka ti cu mah Biavai khi vuan khi zeitluk dah na theih ti bia? Hei ka a thurhnawm ma ti bia? Mah khi vialte hmun an phonhnak vialte khi sathek cu si dih ko cu. Horam horam tim lo duh paoh nih thing kan hlam duh paoh nih fa thing zong kan ah far zong tam ngai khi mu. Ima khi khi ram ngei cun rak um ko lai sangpi chung ram ma si ma ti tu ka ram a timi tu khi cu hiti an vun tlaknak te hna cu kum 20 hmanh rau rih lo cu. Mah kan Hakka un area ni suai i ma bantuk zong ke ruah piak hau cu. Ralkap cozah lio i coffee chian ca a rak tuahmi a tam ngai cu. Mah lio kha coffee kong coffee cinnak i ralkap cozah nih a rak pekmi hna teh na thei pah hna ma? Ah, coffee coffee a ti lo le pheh khan mu. Oh, le phet le phet. Oh, sorry. Hihi vialte hi cawbuk nih kan hakmi si. Kan hakmi si cawbuk nih mi a tlai. Bawi hu kha fan ṭhen ma si. Nga ngoi hluai tlai mi khi. Vai nih ma wata ka thala Biaha mu nih marum an rel i eka panga an ana an tuah an ti cu. Amah kha a lo thlawh a vuat a na lo cu. Keimah a va a ka fial i me chak vialte hi. Lo thlawh ka duh ahcun fan ṭhen a ka um hnga. Lo thlawh ka duh lo ca cun eka panga na tuah lo cun a zi kan in zut lai an ti cu mu. Mah khan a ka pa tuah khawh hnga lomi vai cu a zoh a chia eka pahnih lawng ka vah piak a ka ti. Keimah nih ka vah piak hi sak he. Man cun tihin a Atu vun cu hak. amah aa lak thai fawn lo, a ram a si fawn lo. Aa lak thai fawn lo ti. A tu khi hi farkung a phen hrawng thil tam tuk a cin ta. Atu cu eka pahnih timi kha a lung a tho eka panga leng sa cang la khen vei dih cang. Amah amah ta ma um rih. Amah ta num rih. Khi bantuk tete khi teh an cin lo cangmi pawl kha cozah nih a pek ko hna cu mu. Laphe sai khin zong in. Aw laphe. An ṭuan ti lo bantuk ah khan cozah nih lak ṭhan ti bantuk keimah ta si ti bantuk i lak thai bantuk an um pa mak khi bantuk minung kha. Aw ma ca cun ka ti duhmi cu atu Chin hlah awng zong hi Biohamu nih ram a hrawh dih cu. Chin hlah awng hi atu i inn a saknak khi mu mah khi inn a si mah khi khi Bilzam le Bilzam dum a si cu mu. Bilzam nih khan Phawkaw sin a zawrh. Phawkaw nih vei sinah a zawrh ṭhan cu. Vei cu ngun san Chin hlah awng sin ah cun mu. Ima kha kha kan sang pumpi cu zuar lawng te kan si caah hau kha vun kauh lengmang area leng khan vun kauh. Kan vei hnik i kan sang pumpi in kan kaan kuat i Bioha hmu nih a duh chung in tuah seh ti kan thlan hmun tiang kha pek cu. Bioha hmu nih ram hrawh dih tu pumpum te in sak zong hi Bioha hmu nih hriphi cawng ta ngakchia te a ling i vunmi kha lehne pakhat ah vunpi rua. Mah kha kha thawh i atu vai khin mah khi khi pumpum te in sak paohpaoh khi a pek. Reverend Ceu Khar umnak hrawng khi mu. Mah kha kha a pek zing ah khan namtong in lamkam kha vun thual thluahmah i ka thinlung hi Bawirul khua bawi ṭuan lio cu ka fuh. Ziah kan sang vawlei nangmah nawl ma cun khua bawi cu na thih hlan lo na ṭuan lai lo na pek te. Keimah nawn ka pe lo. Bioha hmu pa nih pe zanga patlen rak pe te a kauh pe zanga mu a chaklei cu chim ti lo. Pe zanga cu falong pahnih deng si lai cu mu. Ma vialte khi cu ma kha a va tuk tak. Ha? Aho bioha hmu? Ka hngah ti hlah i bioha hmu cu ni thleng lengmang i. Zeiti kum? Ah, a sau cang bioha hmu. 90 kum hrawng si lai. Thongkhat cakua 90. Hakha ah hin vawlei buaibainak tete khuathar lei an sam lai zong siseh bantuk sam ah hin buaibainak hi a chuak pa lengmang lo ti. Zeitindah hihi kan tawlrel awk si? Cozah nih kan tlangtlak kho cawk lo cu kanmah le kanmah zong kha ṭhutti hmai tawn i i ceihmainak kan nei lo cu. A cheukhat nih sanda piah, cheukhat nih kan kuat ti bantuk mu. Thil ningcang te kal khawh deuh na hin zeitindah kan usulaw kan vawlei kong ah mu. Si. Ka timi cu cozah cu ram pumpi Kawlram pumpi ukmi an si. Mah ca cun keimah ka hei ruah ning a mu. Cozah nih lehcih quota te hna sak taktak a cu hmunhma cu bantuk ṭha ah kan hman lai te cun anmah nawl si ko. Al khawhnak um lo. Asinain bianabia a ram paohpaoh kan ting timi cu 62 March thla ni 12 ah Ni Wun nih Pitu Paing Ting cu mu. Imah khan atu tiang ah hin cozah nih ram ngei tete in lung a ṭhawnnak cu cozah nih ram paohpaoh cu pupa ram um hlah seh tiah kan ting tinak ca an chuah lo. Mah khan i tlaih cu. Pakhat tein ruah ding cu democracy chan si cang. Mipi nih kan thimmi vunci pawl an si. Tamata a si. Zeitindah cozah nawl siseh, a cozah pi nih kan tuah cang lai timi cu cozah nawl si ko seh ti na timi kha. Mata khan kan ti thlorh hna selaw mipi lei nih kan in ko lai. Aw mah kha zeicahtiah Lutu nih cun cozah cu tei khawh awk a si lo. Zeicahtiah nawl an ngei. Kan chimmi hna an si lo maw? Kanmah nih kan chimmi hna an si lo maw? Zeitindah tei khawh ding si lo ti bantuk cu na vun ti ṭhan. Cozah cu tei khawhnak um lai lo dah ka ti. Zeicahtiah an duh ahcun mu abina cozah pakhat an si. Cu department caah maka area eka cu zat mu a fingtlang ning in ti theng lai lo. An herhnak zawn tete cun hman zongah ahohmanh nih zei kan ti kho hna lai lo. Atu mu cu cawng ah khin atu mu cu cawng khi Atu mu cu cawng vai khi hlan lio democracy lio ahcun kanṭin dum a rak si. Kanṭin dum a rak si. Kanṭin kha a rak an rak pelh deuh a si lai cu society ah an thlen. Atu khuathlang lei cun um ko khi mu kan ṭin ha society ha. Ima kha kha lio ah khan maka khin keimah ka u hi society nih khan muai zi an tuah i tu le meheh an zuat. Tu le meheh an zuat i makha tu le meheh an zuat ah khan ka u kha tukhal a za kho cang i tukhal kha facang tun khat in thlakhat ah ration an pek. Ma khan 46 ah 1946 ah Johnson siangbawi pa kai. Mah khan ka nu nih society dum i tukhal vei i facang tun khat lawng nak cha cun tiah Johnson siangbawipa thingphorh kha aa tlaih. Thingngal kha thlakhat ah laikar nih nikhat phorh hnih in mu. Mah kha khan aa tlaih i an kal tiang a ṭuan. Kan ṭuan. Mah nih Na nu cu min hau si? Ka nu ka nu cu Cerhliang si. Ka pa hi He Mang si. Ka nu hi Cerhliang si Thlualam a si. I ka pa hi Hakha sakum atu kutpel biakinn khi kan inn hmun si. Mah khin ka nu le ka pa an i ṭhen i ka nu ka pa nih khan nupi dang a ngeih i ka nu kha hram ti lo caah a fale nih ka nu kha kan zulh. Mah ca cun society ah cun kan um. 46 cun Johnson rung kai khan Station ah cun cozah ram cun zei thing dah ka hlam khawh lai ta cawbuk ah kan ratpi. Mah cun atu i cawbuk kan umnak hi 46 June thla in kan ra. Ani ka thei lo. 46 June thla chungah kan ra i mah khan 46 atu vei hin 73 ka um cang tiah cawbuk ah hin ka ruah. Hi Mah lio chan ah cun zeitindah hika thing duh paoh in thinghlam khawh si ma aho ram dah si? Cawbuk hi aho ram aho ngeihmi deuh dah an si? Chak he thlang he maw? Cawbuk ram a umtu ning aho ngeihmi pupa ram dah si timi kha? Aw, mah kha kha cawbuk hi kan rat kum ahcun atu i Solomon Van Hre a pa nih khan hika zolo tuk cu mu. Hi pheilei lo bua kan timi hi zolo a tuk i dawt cung ka ram timi hi mah hin hlan lio cun satam ka vom nih ei piak i hihi lamhlun ah hin tingkio nih vom kah. Ima zong cu tingkio nih ima kha vom a kah i mah hihi sangpi chung ram a si. Hi vei papaoh hi. Mah cucun atu keimah ka theih tawk ahcun atu vei hi leisen vialte hi vei nih Thanghliang ram si. Thanghliang ram ah si. Thanghliang nih cun Khuathar le khuahlun hi ram an i ṭhen cu mu. A sining cang te ahcun khuathar nih hin hi tilei ram ngeih awk si lo. Khuathar khuathar ram cu atu tiṭak hin khi tilei paoh khi khuathar ram si cu mu. Tiṭak hi ka tiṭak hin mu. Hi tilei paoh hi khuahlun ram si. Asinain hi atu leisen hrawng Thangliang cu darkhuah chung bawi si ca mu. Thangliang nih Titṭaw kuata tiang khi ka ram a si ti. I nifar man maw an i man maw zei maw thei lo khuathar nih ka han ram ngeih phung si lo. Aya pupa nih a ni ṭhen ning cu atu timit ti ṭava khin theih ko khi mu. Thantlang Thantlang lei. Oh Thantlang lam ti ṭava khi Khi te lei in ti ṭava hiti kai lei orh lei paohpaoh khuathar ram si. Mah lei khin khuahlun ram an ngei le lo. Mah ka khin ti ṭa ni te lei paohpaoh kuhchah lei pek paohpaoh khi khuahlun ram si. Timit timit khi teh timit in cun si lo ti na pal lo ti ko. Timit cu tihin na kal i timit khi cu vei si cu. Zei ram? Khuathar ram si cu timit in mu timit in timit a dong lei atu hydro a zenti ti an laknak hi mu likheng an ti cu mu Likheng te hna khi khuathar ram si. I ma khi khin khuathar nih ram an hei uk ning cu khuafo tiang khin hei uk. Thanghliang nih a fapa Rammang kha Rammang kha khuafo khuachuah rawlrel ei ding ah a fapa Rammang kha chiah khuafo ah khuafo zong khi Thantlang ram tinak si cu mu. Thanghliang ukmi si ram uk bawi rak si cah mu. Thanghliang cu Darkhuah chung bawi si cu mu. Api tlaih in khan takhan van chim thluahmah ko. Hika i cawbuk ram zeitin dah um ti Oh, mah cu cun hmunhma an phunnak zong kha. Mah khi khi tu khi cu khuathar le khuahrun ram cu um ko seh mu. I atu i hiti cawbuk ram chung i ka theihmi cu atu leisen cu Thanghliang sinah 58 ah khan Titaw kuata tiang Tumkir le Salhliang nih Thanghliang sinah tangka rang 200 in an cawk. Khi zumei thlainak tiang mu ma khi khi Rungtlang chuak tiang. Mah cucun a ra i vei hi atu Saipiauzi Saipiauzi hi Thantler ram a rak si. Thantler ram a si Thantler ram a si ma cu Tumkir le Salhliang nih cun an cawk i maka cun inn 12 kan um. I ma khakha man zong an kan la lo. An ram cu kaupi ko. Mah khan a ummi cu atu vai te hna inn 12 cu an min zong ka theih dih ko nain chim caan phak ah le a thimi zong an um cang um ti lomi zong an um cang cu mu. Inn 12 kha Ngun To vuan thok a si lio ah Saihpio zia a lak i a lak ka ten in kan ṭhawl dih ko. Zeitik kum? A kum. 58 ahcun an kan ṭhawl cangka cun kha cozah pakhat kan si dum kan ngei ve cang lai an ti caah maka he nan um kho ti lo an kan ti pia khat hmanh pek lo in inn 12 cun kan dawi. Tine a ka sa hmu kharmang khan theih ko la cu mu ma kha kha rian a tlaih lai hrawng te khi si a tin cun zawce timi cu a hlan zan mirang holh ma hei si hnga pawn kan hal lai a ti fanga cio in 12 nih kan thawh i sohluah kan ṭial i sohluah a ṭialter i zung ah kan chiah kan tangka zong kan sung kal cang u tuah kan duh cang an ti 58 khan mah hin maka lei hin kan ra ma khi khi Saipiauzi zong khi tanglei cu mah hi zong hi mah hin Saipiauzi cu nan kan dawi hi ka hai kan hun tlak hnga rak lawng ko ko mu. Mah cucun Tumkiar le Salhliang a tlaihchan deuhmi paoh cu innkua nih leisen an tlak. Hi leisen an tlaknak hi 1958 bak an si. Hi ti duhmi cu mah vialte khi an nu le an pa nih an cawkmi si ko nain an fapa Captain Then To zong cu nalak ah a ṭuan zi hmu tiang a ṭuan cu mu ah ka nu le ka pa kut ne te license pakhat hmanh tuah lo cu mah ca cun a vung um mi ma khan vankulh nih khan khualisia an ka sak lai tiah ṭhawl peng hna an sang lengmang e vankulh zong cu thi cang e an kal duh lo i Maka atu dar hniang a thi cang. An fanu kha an fanu kha That Mang nih khan nan ram a si man te hmun hmun hra pek lamthlang papoh khi mu. Ma khi khi aa zuar lo tu lungrang nu cang sama sama nu khuang an timi sin lawng la kan zuar atu fa then dih hna i Laka si ko. Khi vialte ummi khi ka pi le ka pu nih hin tangka hohmanh la hna lo hlan um mu. Tu an va ve cun va zor chin lengmang lai ta. Um sawh an rak um cio si ko. Hika i atu cozah nih an phunnak ram hi teh. Cozah nih phun Innhmun an phunnak ding ram vialte. Cozah i innhmun an phonhnak ram hi hmun lawng si pupa nih sathek an timi si. Asinain pupa nih ram an timi cu a bianabia varek zolo va awk a ummi te khi mu ma khi khi cun vei hihi vialte hi Hakha pupa ram ngei paoh nih an ram cu si ko lai nain ram ngei lo hmeinu hmeipa innkang meiṭek ah khuakala ah thingrua an lak lai ti thingkua an hlam lai te sathek an chiahmi si ko. Sathek timi cu chanthar nih hi kan thei tuk lai lo i sullam zei Ah sathek ti cu hohmanh nih kan va hlam zong ah a man liam lo cu mu. Thingai kan hlam zong ah a man lak um lo. Zeidah an ti ngan ram ngei nih khan mi zawn an ruat kan hei ti lai cu mu. A area cun mah ca cun ka chim hmasa bantuk khan hlanlio ram ngei timi le Pupa ram timi hi kei cu ka hnatlak phun tuk si lo. Hlanlio cu ramuk bawi pakhat a si ruangah a fingtlang ning pin khuate zong ka uk hna a ti. Mah khakha a pia khat zong aa tel lo cu mu. Asinain cu hna nih cun an vun hal i ramuk bawi sinah ram ngei sinah an va hal tikah khan cun tangka an a zawrh hna cu mu. A cawmi kha Phaisa te rak cawmi kha atu Mawng Super Island te hna hi tangka bak an cawkmi si cu mu Thantler sinah. Thantler sin an cawk tikah khan an tangka man an si ruah piak ding si. Ka ti. Hlan lio pupa ram kan thawh kan kehnak ram timi hi cu an phaisa aa tel lo cu. Atu nai Pu Dawt Cung nih ka ram a tinak vialte ram le cawbuk an um cianak atu an um lionak hi aho ram dah rak si? Tu bei cu Dawt Cung ka ram a timi vialte hi Sangpi chung ram si. I Hakha nih Zolo nam lam nai bik an ngeihmi cu mah hi phei lei lo bua ti si cu mu. Hi ning piin an vah lengmang a phong chin lengmang cu mu. Mah hi fahniang rawl ti laknak caan ah an timi si. Maka hi cucu Dawt Cung nih cun ka ram hei ti ko i asinain a pa ralkham nih khan Vei ram uk bawi cu ram ngeitu cu sangpi chung cu a hal hna lai cu ta. Eka pahnih hrawng te a thlawhnak nawl an pek. Zolo bite makha cawbuk mihlun na deuh nih cun ralkham ram ti si lo i mu ṭhio er lo bua an ti. Zeitindah keimah ka hei ruah ning ah Zathang bawi sangpi chung ramuk bawi nih cun ralkham cu zeitin mah vialte cu an pek lai sullam lo cu mah kha ruah thiam piak ding ti. Cawbuk Cawbuk area hrawng khi teh. Cawbuk area hi vai khin kan vun thawk lai i keimah ka hngalh tawk ah atu Lungrang Ngunkung nih RCC nih zawrh cangmi mengli le cheu mengli le cheu khi mu mah khi khi a thlang i rawn khi pa cem pa lo rawn ti si mah khi Thantler ram si lamsak ha lamthlang ha a ra deuh i vai kha Kungling pa Zamlian caw inn khi caw inn thlang khi Sani Thang Cung a nu Thantler nih Thang Cung a nu kha Khenglawt hrin si cu mu Khenglawt fanu si cu a ṭhenh ram. I atu leirian a umnak tu khi Sangpi chung sinah ka cawk tiah amah leirian nih cun a ka ti. Mah cun a vung ra i mah ka khin Thantler ram cu a ra ṭhan i atu vai khin Zaanghre umnak a hlan ahcun meng thum si cu mu. Mah kari khin atu Bethlehem biakinn khi Serman khacer inn si. Hi maka khin tarabi pakhat a chiah. Hniarlawn Thangcio Darcia pa han ti. Mah cucu um. Hi mah cucun lamsak ha lamthlang ha Khi atu lam ti si lo cu lam hlun te hi lamhlun lin a vei paoh khi a chak paohpaoh khi serman ram si. Atu hi ti an vun timi hi hnarcheu uak hi Menghnih pin phaklai tiva hin a vei lio paoh hi hlan lio ah mah khi vanhre pa nih zo lo a tuk. Maka hin a lo cu vom nih ei piak i hika lamka hin vom ka tam tuk in ma ai didik. Zing ah hi lamhlun cer ah hin kan tilak cer ah hin hi lamhlun ah hin mirang lio lamhlun ah hin aa bual i makhan vom cu kah. Ima ka kha zong kha dawt cung nih cun ka ram a ti cu. Ima kha mi ram cu caw khan si. Hlan lio ah hin atu na ti bantuk khan catlap cung i keimah ka ram si tiah rak tuahmi si lo cu mu. Si hlah. Zeitindah mah kha pakhat le pakhat ram an i ṭhen tikah zeidah hmaan? Minung kha tehte an i hmang. Ca mu kha kan ram hi kan i ka far ka ṭhenh lai ti ahcun mu na farnu zong nih khan mi aa sawm la kha ka ṭa nih ram ah ka ṭhenh nih kan theihpi u hei ti kha sa rui sa ṭan um la minung tu hi te te si. Zeidah an tuah tawn? Puai tuah um ma? Ha? Sa an tha ma? Puai an tuah ma? A a ngeimi nih cun tha la ta a kan ni kan far a kan leng i ram ka ṭhenh ni ti a si lo le a far a farnu zong nih ka ṭa nih ram a ka ṭhenh te vok zong an thah ko lai ta. Mah khakha minung lawng kha sa zuai sa ṭan chan si lo hlan lio cu cathiam chan si lo cu mu. Atu i cozah nih innhmun a samhnak hmun ah hin pupa ram a um lo na van ti tikah khan ti. Sangpi vei sangpi chung bawi ta cu a si men lai cu. Natin a dang pumpak nih ram ngeimi si lo na ti tikah khan atu ah hin pupa pupa ram a si ka pu ram si aa timi pawl a cheukhat zong an um ve tikah khan ti. Zeiti den na hmuh ning si? Ah hi cu pupa ram an ram area cu si ko lai hmanh ah khan mu. Zeicahdah tiah atu i a timi hna a hlan in pu an pa nih hin Hakhapi hmeinu hmeipa ram ngei lo khoka dah thing an hlam lai khoka dah innlo ca thingrua an lak lai tiah an ti sathek ah an phonmi si. Dum an tuah thai ahcun mata si ko tinak si cu. Ah, dum an tuah hnu khan minung kan ti cu hnak kau cio hna kaw hnu le zong kho pakhat nu nih senthut a ka fial ka ka u le lo nih an rak thlawh a ti. Mah cu cu vawlei in hei hmuh paoh cu ka hei thut piak ve ko nain cucu cozah nih a herh tiin phon zong man cu mah hi atu cozah a phon hi cu kum hnih tling rih lo cu mu. Hi maka ka mah ka hlan i a rak tuahmi kha nih khan kau tuk an i hak mi kha mah zong kha a zia zawn zoh piak awk si. I catan ka chim duhmi cu hlan ah har le fe te na ma te te khan ti si mu. Azama thingkung kung khat hnih hei ti ma cun tehang num tlawmpal te tu cun hmun in ngei an vei si man ah usa pen pe 60 pe 60 i cozah ai pek cun pe 60 pe 80 zong usa pen pek a hon sen ma ta se man thazaang man si ca khan ti ti hi ruah ning si. Atu ah hin cozah nih zei ṭhoṭha hmanh nei lo ahcun vei kan chuh dih hna lai ti tikah ruahpiak awk si lo maw zeitindah na hmuh ning si selo tin ma chuh dih ko hna hnga tiah nangmah hmuh ning. Ah, mah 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 zawn te kha ka siaherh ve. Zeicahtiah ka ti bantukin hlan lio ah cozah i a phonh hlan piah mu cozah i a phonhnak kha kum hnih tling lo cu mu. Hi tikah cun mah hlan i rak tuahmi kha cu a bianabia eka pathum te hna an kulh le cu mu. Eka pathum te hna an kulh i kanmah tan ti peng ahcun cozah a hmun a phonh hnawh chanmi um ti lo cu mi nih tlum ti lai lo cu. Mah caan ka chim bang khan a hmun a rak tuah hmasami mah cun hak sawsawh aa hakmi kha si lo. Letsih a cinthlakmi tete mu a thlawhmi a tuhmui neh a ummi kha cu Pe 80 pe 80 an ti zong kha hmun hnih zong hei ak on ha 160 hei ti bantuk mu kha tiang kha cu hei zaangfah hna seh law cozah nih ṭha zeicahtiah cozah nih an hna tla an phonh cangmi kha cu luthu nih al khawh a si lo. Cun a ngaingai te ti cun hintin pakhat in ka vun ti duhnak cu cozah nih a ter tiah cozah nih miopat cu vun nan timi cu atu CCC certual hin lung an rual cu mu. Mah cu cun tikhin a va kal i atu parhle pa caw in khin mu caw in khin tikhin an hei rual i CZC biakinn chak ah khin an rual cu mu Rungtlang chuak tiang khi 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 lawnglawng khi a sui ah patvun cin ah cang. Asinain ti ka duhmi cu luthu zapi nih mah cun sangkhua bawi le tlangpi nih an theih awk hnga khan ram kan kauh an ti cu mu. Miopat cu wing kan kauh an timi hi khoika set ah dah vai thawng an theihter cozah nih hi ma ca cun hei ti duhmi cu thaw miopat cu wun ah tla dih ko an ti si ahcun sang pakhat hi khuabawi pakhat nih uk i khuabawi sin kip ah mah vial mah vial hi a sui ah miopat cu wun a si cang timi kha theihternak an ngei ma ngei lo. Mi cheukhat an ruah ning cu theihternak an tuah lo. Atu phonhmi khi miopat cu vun leng si cu mu. Mah te khan an zalonnak si ve.